Cun thawngṭha cu cun kan pastor te nih hin kan chim ko hna seh ti khi ka keimah keimah ruah ning cu sinatein a caan ahcun a ṭhami zong kha ngeih phung si, a caan ahcun a ṭha lo deuhmi zong kha ngeih phung si ko caah khan kuvan hmun pa nih khan thawngṭha na chim na thladong te khan a ka ti. Tuan deuh khan cun a kan pastor te nih chim ko na seh ka ti na ti khan ka ruah ṭhan tikah khan ka um sia kha rem ti lo, rian ka ṭuan zong a tha nuam dawh si ti lo ka tin khan si kho bak lo vai ka tim ṭhan ko lai ti khan ka rak ti ṭhan i ka vun timh ṭhan nak si. Zei zei a si paoh ah ka chim cang bang khan a ṭha zong ngeih phung cun a ṭha lo deuh zong kha ngeih phung si. Ca cun atu ni caan ah hin hi bantukin caan a ka petu ka u le ka pa le cung zong khan hmasa bik ah lawmhnak bia ka hun chim i Pathian nih a ka zaangfah i ka han Pathian nih a caan a ka serpiak mi si ko ti te kha ka hmuh ve caah tuni zong ah hin ka hun dirnak si ti te kha hun chim ta ka duh i Pathian bia hi a halmi caah cun khi zei minung nih kan ruahnak ah cun zei lo te kan timi zong khi a halmi ca cun Pathian bia cu kaa khat te zong khi kan nun a kan thlengtu si ko ca cun zeidah a chim kho lo ma chim kho lo tinak si loin halnak te he khan ngaihpiak khawh ka rak zuam ti te kha masi bik hun chim tak ka duh. Cathiang Cathiang rel ka duhmi Lamkaltu dal 11nak, Lamkaltu dal 11 cang 14nak te khan ka rel lai. Lamkaltu dal 11 cang 14nak in ka rel lai. Amah, amah nih cun bia an chimh hna lai i cu bia thawng cun khamhnak nan hmu lai tiah a chimtu a hmuhnak kha a kan chimh. Cun an sinah bia ka chim tikah khan a hramthawk i kan cungah a rak tlun bantuk te khan an cungah cun Thiang Thlarau kha a tlung ve. Khi tikah kan Bawipa nih Johan nih cun ti in tipilnak a pek hna, sihmanhsehlaw nannih cu Thlarau in tipil tipilnak pek nan si lai tiah a rak timi kha ka lung ah a hung pem. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuni ah hin tlawng pa nih khan tuni cu nangmah kut ah caan um ko i caan zong na thiam hau ti khan warning a ka pek i zong ka theih thiam ngai ko la ti kha hun chim ta ka duh. Tuan zong cu a tuan pah ve ko, caan zoh thiam pa te cun caan hman khawh kan zuam ko la ti kha hun chim ta ka duh. Atu he pakhat tling rih lo e, pahnih hlan deuh ahcun kan dih kho ko lai ti kha serem te khan rak ngai ko ti kha nawl ta kan duh hna. Tuni ah hin zeidah chim ka duh ti cun zumtu Pathian a biami kan kan si kan ti ko na te hin kan biakmi he kan hngal taktak maw ti te he tuni hin ruah hna seh ti ka duh e. Cu chung cun tuni hin a za a tlangpi in zoh ṭi hna seh ti ka duhmi cu lamkaltu dal hra dal hra nak in dal 11 chung kha salai i lamkaltu dal hra in dal 11 makha dal hnih chung te kha zoh si ti ka duh i cucu zeidah kan hmuh ti si cun Cornelius timi pa kong kha kan hmuh. Hika hin a tuanbia ka hun chim ta lai i Cornelius cu Caesarea khua Caesarea khuami a si i ralkap bu hotu Italy Italy ralkap bu hotu a si tiah a ti. Amah cu amah cu biaknak lei ah aa zuam aa zuammi a si e titi. Cun aa zuammi a si lawng si loin a innchungkhar tiangin Pathian a biami a ṭhihruai khomi pa a si ti kha kan hmuh. Cun in misifak a bawm lengmangmi thla zong a cam lengmangmi si ti kha kan hmuh. Cu hnu cu tikah thla a cam lengmangmi si ti kha kan hmuh i nikhat cu thla a cam i zan thla a cam tikah khan a tuanbia kha a sau pah caah khan a tawinak te khan ka chim ko lai i rak zoh chih pah lo Bible a kenmi cu thla nikhat cu thla a cam tikah khan a langhnak a hmuh. Cu langhnak a hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Cornelius, vancungmi nih khan Cornelius, na thlacamnak hi Bawipa nih an philh lo, sifakmi na bawmhnak hna le na thlacamnak hi Bawipa nih an philh lo. Cucaah cun Joppa khua khan va kal law Joppa khua khan a min ah Simon Peter a simi pa kha va au law cu, cu nih cun a bia an rak chim hna seh tiah khan vancungmi nih khan langhnak in Cornelius cu a chimh tikah. Cornelius nih cun a kut tang ah rian a a kut tang a simi ralkap ralkap kha a hei thlah hna Joppa khua cun Peter va auh ding ah cun a hei thlah hna. Cu a thlah hna cun Peter zong kha thlacam dingin thlacam ding ah inncung ah a kai ti kha kan hmuh. Cu thlacam ding a hung kai lio cun anih zong nih khan langhnak in a rak hmuh ve. Zeicahtiah cun Bawipa nih khua a rak khan cia cangmi a si tikah Peter zong nih khan a langhnak in a rak hmuh ve. Cu langhnak a hmuh cu langhnak cu zeidah a si hnga tiah a ruah cuahmah lio ahcun Joppa khua a va kalmi Cornelius nih a thlahmi hna ralkap ralkap pawl kha an va phan i cu tikah cun Thiang Thlarau nih khan Simon Peter cu kha vung ṭum law a rannak in vung ṭum law nan kawlmi pa cu keimah hi dawkaw ka si zeidah ka sinah nan nan kawlmi pa cu keimah dawk ka si ti a vung chim hna tiah khan a ti tikah cuticun a vung ṭum i an i tong i cuticun Cornelius nih a thlahmi hna pawl nih khan zeidah nan herh Peter nih khan zeidah nan herh tiah khan a ti hna tikah Cornelius nih a thlahmi hna nih khan Captain Captain Cornelius nih khan a kan thlahmi kan si amah cu miṭha le Pathian a biami a si i Judah mi vialte nih an hmaizah ngaimi a si i amah nih cun na bia kha a theih a theih nakhnga Pathian vancungmi pakhat kha nangmah cu a inn i rat awkah an rat rat nangmah cu a inn rat va sawm awkah a kan thlah e ti khan ti an chimh. Cu tikah cun a tawinak te khan ka chim ko la ka ti ka ti cang bantuk khan bia kha an i vun an i vun chawnh tikah khan an i tim a thaizing kha a thaizing kha Joppa Joppa khua cun Cornelius Cornelius te umnak lei ah cun Judah mi cheukhat he khan Peter cu an kir. Cu tikah cun cu tikah cun a dihlak te a langhnak kha chim ahcun a sau deuh lai caah kha tikah khan an va kir tikah khan Simon Peter nih cun Cornelius cu zeidah zeidah na her ti khan a ti tikah langhnak a hmuhmi vancungmi nih a chimhmi vialte kha a vun chimh a vun chimh tikah a vun chimh me a vun chimh tikah cun Hihi keimah zong nih langhnak ka rak hmuh ve. Gentile mi le Judah mi hi elen a kai awk si le si lo te hna zong hi nanmah nih nan hngalh ciami si ko. Judah mi le an kan cawnpiak zungzal bantuk khan Judah mi le Gentile mi cu aa thleidang tukmi an si ti kha kan theih zungzal mi si ko ca khan ka vun chim ti lai lo e. Judah mi le Gentile mi Judah mi le Gentile mi cu aa leng kai ding zong kan si lo kha nan hngalh ko nain hika ka ratnak hi Bawipa na langhnak kan a ka chimh ve cang rua hika hmun hi ṭha tein ka rak phanhnak si tiah a ti. Zeicah ticun vancungmi nih khan langhnak in Peter zong kha fiang tein a rak chimh ve cang ca khan a si. Cucu zeidah a si ti cun Peter kha khan vancungmi nih khan langhnak a hmuhsak vemi cu vancung in thil nung kha puan cung ah khan a run hmuhsak i Peter ei tiah a tiah a ka ti Bawipa ka ei lai lo a thiang lomi thil zeihmanh ka ei lo ti khan a tinak zawn kha kan hmuh kha a chim duhmi cu Judah mi le Gentile mi a thur a thiang te an i tinak kha khate kha a sawh duhmi a si. Cacun hika nan sin ka rak phanhnak ka lungthiang thatho tein ka phan zeicahtiah cun ṭha tein Bawipa nih khan a ka chimh cang a langhnak kha ka hmuh cang tiah a ti. Cu tikah cun cu tik cu tikah cun a tawinak te khan ka chim ko lai i thawngṭha a chimh hna Cornelius inn ah khan dang khuami pawl zong kha an rak um tikah cun Cornelius he an i vun ton tikah Cornelius nih cun langhnak a hmuhmi kha vun chimh dih tikah cun Kha tikah Peter nih cun thawngṭha thawngṭha a chimhmi hna cu thawngṭha thawngṭha a chimh hna tikah cun Bawipa nih hin aw cu hlan te ahcun Judah cu hlan cu hlan te cu hlan te ahcun a timi cu na nangmah hi nang nangmah langhnak vialte kha a vun chim tikah nangmah na bia rak chim awk ah hin a langhnak cu ka hmuhmi si chim na duhmi kha rak kan chim law tiah a ti tikah Peter nih a thawngṭha a chimhmi hna cu Judah mi ram chung le Jerusalem khua i an tuahmi a tuahmi vialte a hngaltu tehte cu kanmah kha kan si vailamtahnak ah thir thir an khenh chih i an thah. Sihmanhsehlaw nithumnak ni ah Pathian nih thihnak in a thawhter i mi kip sinah si loin Pathian nih tehte caah a kan thimmi kanmah sin lawng ah khan Pathian nih cun a langhter. Thihnak in a thawh hnu ah amah he cun kan ei ṭi kan ding ṭi. Cun mi sinah thawngṭha chim awk le amah cu Pathian nih a nungmi he a thimi he an bia ceihtu dingah a ser cang ti tehte khangtu ah a kan fial tiah thihnak le thawhṭhannak thawngṭha kong kha a vun chimh a vun chimh hna a vun chimh hna tikah cun a vun chimh hna tikah cun atu nai a donghnak dal hlei khatnak ka relmi te kha a donghnak ah cute cu atu thawngṭha cu vun chimh hna tikah cun atu nai ka vun relmi bia a chimh hna nak thawng cun thawngṭha a chimh hna nak thawng cun khamhnak an co timi kha atu nai ka vun relmi kha kan hmuh. A fiang ka bia chimmi kha fiang lo ngai lai chim ka duhmi bantuk hin a fian zong fiang lo kho men chim ka duhmi cu hi tuanbia nih a kan cawnpiakmi cu Cornelius he biaknak biaknak zong a zuammi cun sifak zong a bawmmi thla zong a cam zungzalmi pa sinate hin a khamhnak a co lomi rak si ti fiang tein kan hmuh. I cu tikah nihin ni caan hin cu te cun kan nunnak hi vun lak awk hin a ṭha a ṭha ngai a ṭha ko ngai rua ti hin ka ruah. Nihin ni ah hin hlan an chim tawnmi cu vawlei cung hin zeidah a tam bik tiah ti si aa lo lomi a tam bik ti ti a si. Nihin ni caan hin Khrihfa mi kanmah Laimi kan sining zoh keimah nih kei hmuh ve tikah hin amah a biatu hna nih hin Khrihfa mi a timi hna nih hin aa lomi hi kan tam tuk cang ti khi keimah nih khin ka hmuh i zeitin khin nan hei hmuh cio cu ka thei lo. Cun nihin ni caan ah hin khi kan i lo dih ko zoh ahcun khamhnak a co ciomi zong kan lo dih ko taktak in. Cun in kan ti khawh tawk te zong biaknak zong aa zuammi cu kan si cio dih Laimi kan si khawh tawk in. Cun kan ti khawh tawk in thlacam caan zong cun thla cu kan cam i nihin ni caan zong ah pumh caan ah cun kan i pum taktak ko. Biaknak zong ah aa zuam kan ti khawh tawk te department zong ah rian a ṭuanmi zong kan zong kan um. Kan ti khawh tawk te kan department cio zong ah kan cawl kan cang cio ko, rian zong kan ṭuan cio ko lo men ko men lai na tein khamhnak a co lomi um khawh si ti hi Bible cacang nih hin a kan cawnpiak. Cornelius zong thla a cam lengmang mi ti thla a cam mi ti zong a talo thla a cam cam lengmang mi ti a ti tikah hin kan nih cu thla a cam lengmang mi zong hi lengmang mi hi kan tlawm ngai la ti hin keimah cun ka ruah a palh zong ka palh kho men na tein thla a cam lengmang mi hi kan tlawm ngai lai tiah keimah cun ka hmuh i hi thla a cam lengmang pa lengmang mi pa le sifak zong a bawm lengmang mi pa nih hin khamhnak kha rak co lo ti ti hi kan hmuh i cun nihin ni caan ah hin khamhnak hi rak co lo khawh a si ko ti hi nihin ni caan ah hin hi Bible cang nih hin a kan cawnpiak i cun nihin ni caan ah hin khi kan i pumh sawsawh te na ngampi awk a ṭha hrim lo. Hika kan rat tikah hin ahohmanh a thleidan awk kha kan ṭha lo i minung nih cun ahohmanh a thleidang pastor te zong nih kan thleidang kho lo. Ahohmanh nih minung nih thleidan khawh si lo. Zeicah ti cun a thleidangtu cu amah Pathian lawnglawng si. Mathai chung zong kan hmuh bantukin belh le ram cu an ṭhangṭi lengmang ngai te ti. Sihmanhsehlaw rawl ṭuan caan a phak tikah cun rawl ṭuantu pa nih khan belh cu a khangh hna lai i rawl cu buk ah khan a rawn ko hna lai ti khan a ti. Cun ni ni caan ah hin a lomi sawsawh rawl bantuk sawsawh in kan um ding le kan ṭhutdir ding hi khi ṭihnung taktak timi khi ralrin peknak bantukin hun chim tak ka duh i cun nihin ni caan ah hin Cornelius nunnak hmang in kan hmuhmi cu khamhnak a co lomi pa khamhnak a co lomi pa kha Peter nih thawngṭha a chimhnak thawngin thlarau an co e tiah ti kha tunai ka relmi khan kan hmuh. Thlarau kha an co tikah cun aw Judah mi zong nih khan kanmah nih an rak kanmah nih kanmah sin thlarau kanmah nih thlarau kan rak co bantukin pei Gentile mi zong nih an rak co ve ko he. Cun Jesuh nih rak chimmi kha an lung a hung pem i Johan nih cun ti in tipilnak an pek hna lai sihmanhsehlaw anih cun thlarau in tipilnak an pek hna lai a timi kha an lung a hung fiang e ti a ti. Cun nihin ni caan ah hin kan bia ko Khrihfa cu kan si tiah kan i ti ko na te hin khamhnak hi kan nganh sual la timi te he a pakhatnak ah hun chim a pakhatnak ah hun chim ka duh. Cun in Jesuh zong nih Jesuh zong nih a zultu hna a timi hna Matthai Mat, Jesuh zong nih a zultu hna sinah a chimmi Matthai chungah kan hmuhmi Matthai chungah kan hmuhmi Matthai dal hei Matthai dal hlei dal hlei dal hlei dal hlei dal 16 Matthai dal 16 cang 14 nak te kan hmuh mi cu annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an in ti a cheu nih Elijah, Elijah a si an in ti a cheu nih Jeremiah maw profet pakhat khat dik a si an in ti tiah an leh. Jesuh nih hika zawn ah a khi dal hlei dal 14 nak hrawng kan zoh tikah hin Jesuh nih a timi hna Jesuh nih hi bia a halnak hna hi kan zoh tikah hin Jesuh nih a zultu hna he an lung a si lo ti hi hmuh khawh a si. Zei ruang ti cun dal 14 nak dal 15 nak kan zoh tik zongah Jesuh nih a tuahmi khuaruahhar thil tampi a tuah. Khi ramlak te hna a si kho lo tinak zongah rawl rawl in khuaruahharnak a tuah. Mizaw tampi a damternak hna zong an hmuh. Khuaruahhar thil tampi a tuahmi an hmuh. Cun amah bia hrimhrim kha nifatin te a ngaimi an si natein Jesuh nih hin a zultu hna a zoh hna tikah an hnabei a sei lo ti he a kan hmuh khawh. Hi bia a hal hi bia a hal hna nak he mi tampi nih an zulh tikah mi tampi nih an zulh mi nih an zulhmi kha Jesuh nih cun mi nih hin aho an ka ti dah ti a ti hmasa hna. Jesuh a ti hmasa hna i annih nih cun profet pakhat khat tipil petu Johan maw Elijah maw profet Jeremiah maw profet pakhat khat dik a si ti an in ti e ti a ti. Cun relnak 15 nak ah cun a thawh hna i nannih nih tah aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i a nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si tiah a ti. Hi, hi biahalnak hi kan hmuh khawh kan hmuh khawhmi cu Jesuh nih hin aho aho dah a si ti Jesuh aho a si ti dah ti hi fiang tein an hngal lo tinak an an hngal lo tinak he a fiang. Zei ruang ah ti cun hika hin kan hmuh kan hmuh khawhmi cu dal 16 cang cang sarihnak cang cang sarihnak zong kan hmuhmi cu cu tikah anmah le anmah cu hi bia a chim hi changreu kan i phorh lo caah a si ti an i ceih. Jesuh nih an chimmi cu a hngalh i cucaah changreu nan ngeih lo kong kha zeicahdah nan i ceih len ko? Nan zumhnak a va tlawm hringhran dah! Nan hngal kho bal rih lo maw? Changreu hlum nga in mi 5000 ka dangh hna ah khan sei zetzet dah nan char kha nan hngal nan hngal ti maw tiah a ti. Dal 14 nak ah mi thong mi 4000 a dangh hna cun hika hin dal hlei dal dal 15 nak ah hin thong dal hlei dal 14 nak ah 5000 a dangh hna i dal 15 nak ah thong hlei 4000 a dongh a danghnak hna kha kan hmuh ṭhan. Cu tikah cun Jesuh nih khuachung an va luh lai ah Farasi mi hna kha thilnu kha va ralring law a timi hna bia hmenh kha Jesuh bia a thei lengmang mi an si ko natein an fiang kho hrimhrim lo. Cun in changreu an ngeih lonak kong kha an chim peng ṭheo. Ramcar lakah dal 14 nak ah 4000 a dangh hna tampi a hlei an char zong kha an hngalh cang. Cun in dal 15 nak ah thong a dangh hna i tampi sei dah nan char kha nan hngal ti lo maw ti kha a vun nolh ṭhan. Cu tikah cun kan hmuh kan hmuh khawh kan hmuh khawhmi cu a zultu nih hin kan zulhmi pa he aho a si set ti hi fiang tein an hngal lo ti hi a lang. Jesuh nih kan chimhmi hna hin nan fiang kho hrimhrim lo eh tiah a ti hna. Cu tikah Jesuh nih a timi hna cu midang nih hin aho a si an ka hngalh lo hi ti khan a nolh chap ti lo. Mi nih hin aho a si an ka ti dah ti a hal hna i a zultu nih profet pakhat khat kha a si ti an in ti tiah an ti cun Jesuh cu a holh ti lo i a pehmi cu nanmah nih tah aho a si nan ka ti dah tiah a peh. Cu tikah hi zawn i kan hmuh khawhmi cu Pathian a bia bak a hngal bak lomi hna nih hin Jesuh he aho a si ti an hngalh lo Jesuh he a zei khi cu nakin a zei poi tuk dawh hika zawn hin hmuh tuk a zei poi tuk lo hmuh khawh si. Zeicahtiah nanmah nih tah a ti tik a zultu hna a biami amah pawng a ummi kanmah bantuk ni zarh fatin te a hung pummi thawhlawm zong a pemi kan si khawh tawk amah ca tiah pum zong a pemi a pemi hna nih hin aho a si set fiang te kan hngalh lo ding hi Jesuh nih hin a duh lo ti hi hika hin hmuh khawh si. Cun a zultu nih a zul a zultu hna a pe a timi hna cu nanmah nih aho set si ka ta nan ka hngal maw ti a ti tikah Simon Peter nih a lehmi cu mikhamh Messiah na si ee ti a vun ti tikah Jesuh nih a tanglei vun pehmi cu mi van ṭha taktak cu na si ee ti a ti. Nihin ni caan nihin ni caan ah hin kan biakmi nihin ni caan kan thangṭhatmi hi aho a si set te na hngal in na fiang tak si maw? Na Messiah na ca Messiah mi khamhtu taktak cu a si tiah na cohlang na zum maw ti hi nihin ni caan ah hin Jesuh nih hin aho a si set aho dah na si set ti hi nangmah le keimah aho dah ka si set ti hi nangmah le keimah zong he a kan hal ti kha hun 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 chim ta ka duhmi si. Cu tikah nihin ah nihin ni ah hin tawi tein kan chim la kan ti bantuk khan nihin ni ah hin kan kan nunnak ah hin fiang lo pi hin kan tlonlen nak ding lengmang he a kan duh piak lo. A caan tampi ah keimah nunnak keimah nunnak kong ka chim si cun khi keimah le keimah khi kaa hleng ka ti. Cu tikah Pathian nih a ka zaangfah a dawtnak a ka hun theihter hnu ah khin mah le mah hlen ṭih a nun ning khi ka hun fian tikah khin mah le mah rak a hlen hi a sungh ning khi ka fiang tuk cang. Cucaah cun nihin ni caan hin kan biakmi hi aho set a si hi hngalh lo biak hi cu nak cu ka cu biak lo le lo a ṭha deuh ti khi ka cu ka ruahmi si. Cucaah cun nihin ni caan hin na biakmi hi na ca van an phakpitu taktak a si lai maw? Nihin ni caan ah na khuasak tintuknak cu sawh lawng, nihin ni caan ah vawleicung piahtana phisin tu sawsawh lawng hi hna hin nihin ah hin kan bia sual maw? Cucun nihin ni caan ah na biakmi nih hin na van zungzal nunnak van an phakpi taktak la maw ti kha nangmah tein rak ka check law na caah Messiah mi khamhtu cu a si taktak maw timi te kha nihin ni caan ah hin kan pumpak te cio na check na seh. Cornelius nunnak kan zong kan hmuh kan hmuh bang khan amah cu mifel bawi a si natein bawi ti Pathian a ṭihzahmi a felmi hi kanmah Laimi chung na cun tlawm ngai cu bawi cu ka khi kanmah kan ngakchiat deuh lio ti ko seh fawinak cun ngakchiat deuh bawi lio na cu a felmi hi cu an tlawm ngai ko. Cun annih cu bawi si natein mifel bak mifel bak a si. Pathian a ṭihzah bakmi thla zong a cam bakmi si natein hi pa nih hin khamhnak a rak khamhnak he a rak co lo ti kan hmuh. Cun nihin ni caan ah hin kan i pumh sawsawhnak le kan tuah sawsawhnak nih hin khamhnak a kan phakpi lo ti hi nihin ni caan ah hin theihter ṭhan kan duh hna i Cornelius zong cucu a co lo tikah Pathian nih Simon Peter hmangin bia an chim seh cu thawng cun a bia a bia nih cun a bia an theihter seh ti tikah Simon Peter hmangin Pathian nih a bia a chimh a bia a theihter tikah cu hnu lawng cun khamhnak a co. Cu tikah cun thlarau cu an co ee ti khan kan hmuh. Ni ni caan hin nihin ah kan tuahmi kan tuahmi hi i lunghmuih awk a ṭha lo. Cu kannih hika hin a timi cu Rom chungah kan hmuh bantukin Pathian Rom Rom dal riat chung kan hmuhmi kan hmuhmi cu Pathian Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo ee ti a ti. Cah cun thlarau na ngeih lo si cun Pathian fa na si lo tinak kha zakhat ah zakhat a lang. Cah cun Pathian fa a si lomi paoh cu ka pa kan ti zongah a fa kan si lo ti kha ni caan hin nolh ṭhan ka duh. Cah cun ni ni caan ah hin Pathian fa Pathian fa kan sinak a hmelchunhnak cu Efesa chung Efesa chung zongah kan kan hmuhmi cu Pathian fa si nan hmelchunhnak cu thlarau an pek hna kha si ee thlarau an pekmi hna kha si ee ti a ti. Cah cun ni ni caan hin cu a thlarau cu na ngei na ngei ma ngei lo cu a thlarau ngeih bu cun a rian na ṭuan maw cu thlarau ngeih bu cun na pen cu thlarau ngeih bu cun thla na cam maw ti hi biapi taktak ni ni caan hin keimah pumpak in tehte khan bantuk zong chim ka duhmi cu a rian kan ṭuan tik zong ah hin a dawtnak thei bu te ṭuan hi a sunglawi. Cun a dawtnak thei bu kan ṭuan cun kan thiam zong a thiam lo zong kan tuah khawh zong tuah khawh lo zong ah kan lung a lawm ko. Cun kan tuah a rian a ṭuanmi paoh zong hi a dawtnak thei a thei lo zong kan um kho. Cun a rian kan ṭuan department kip zong ah upa hruaitu kan si ko men lai. Sihmanhsehlaw cucun a dawtnak thei lo kan ṭuan sual si cun nihin ni caan hin a dawtnak thei bu tein amah cu ka ca mi khamhtu le Messiah a si tiah thei bu a cohlang bu tein rian a ṭuanmi si hi biapi taktak i kan tuah khawh tawk te ah lunglawm tein a tuah ding hi Bawipa nih a kan fialmi si ahcun a rian kan ṭuan tik zong ah hin a dawtnak thei bu in ṭuan ko hna sila cucu a sunglawi mi si. Bawipa nih hin kan tuah khawh le tuah khawh lo kha amah nih hin a hngalh cia ko. Cuahcun nihin ni caan hin a rian a ṭuantu hika hmun ah hin kan zapi te hi a rian a ṭuantu lawng te kan si. peknak in kan i tel dih cun kan ti khawh tawk cio in a rian a ṭuantu lawngte kan si. Hika hmun a phanmi vialte a rian ṭuantu lawngte kan si. Cu si caah cun nihin ni ah a rian kan ṭuannak ah hin amah dawtnak thei lo hin a rian ṭuan hi a rianṭuan he kan um sual si cun ngol cang hna selaw a dawtnak thei bu tein a rian zong ṭuan a zuam cio hna si ti kha hun chim hun chim ta ka duh i cu tikah cun Cornelius Cornelius te kha Peter nih a chimh hna i Thiang Thlarau an co Thiang Thlarau an co tikah khan lawmhnak an khat lawmhnak an khat timi kha kan hmuh. Holh theih lo in an holh le ti kha kan hmuh. Thiang Thlarau an co kha Judah mi zong nih khan an hmuh i ti kha kan hmuh. Lawmhnak in an khat ti kha kan hmuh. Nihin ni caan ah hin a dawtnak a dawtnak thei bu tein kan tlon len ding he Bawipa nih hin a kan duhpiak. Ni vawlei ah hin vawlei ah hin harnak phun zakip lak ke hin kan i ci e kanmah le kan sining te hin kan khing rit cio, kan phorh rit kan phorh rit cio. Pastor te zong he khi lungrethei an ngei lo tiah ruah ding a si lo. An lungrethei cio, a ho cio paoh nihin ni caan a zoh ah lungrethei kan lungretheihnak le vawlei ah kan thilrit he aa dang cio aa dang cio lai. Cacun nihin ni caan ah hin cu Khrih thlarau kan ngeih si cun cu Khrih thlarau nih cun kan harnak zongah a kan bawmtu, kan ngaihchiatnak zongah a kan hnemtu, van a kan phakpitu lawng si loin vawlei zongah kan ngaihchiat caan a kan hnemtu le vawlei ah kan lungretheih lio caan zong ruahchannak kan ngeih ti lo zongah ruahchannak thar a kan petu a si caah nihin ni caan ah hin cu Khrih thlarau ngei lo cun vawlei ah hin tlonlen tlonlen hi ṭih nung taktak ke. Nihin ni caan ah nun huam ti lo kan umnak te hna zong zei ruang dah si cun amah Khrih thlarau kan chung um ti lo tikah, hnemtu kan ngeih ti lo tikah, bawmtu kan ngeih ti lo tikah cun kanmah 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 pum sinak cun vai Johan chung kan hmuh bantukin, Johan dal hra chung kan hmuh bantukin, mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawng an ra i kei cu nunnak khan ngei duh dim ti nan nunnak hnga cak ka rai ti a ti bantukin nihin ni caan ah hin kan ralpa Satan nih cun a lungdong seh hi ti hi thah duh le hrawh duh lawng hin a kan bawh zungzal i cu se cu chung cun a kan bawm khotu Thiang Thlarau, a kan chanchuah khotu Thiang Thlarau a ngeimi fanu fapa kan si lawng hin vawlei ah kan harnak, kan lungretheihnak he a tei khotu kan si lai ca nihin ni caan ah hin na zumhnak, ka zumhnak he van an phakpitu taktak zumhnak he na ngei maw? Rian na ṭuannak ah hin cu a dawtnak thei bu te le amah Khrih thlarau ngei bu te cun a rian na ṭuan maw, na pe maw, na pumpe maw, na caan na pe maw? Nihin ni caan ah hin kan tuahmi paoh he an hnangampi awk a ṭha lo. Hi kan biakinn kan rak phanh sawsawhnak hin khamh a comi ah hin kan ruah sual a fawi te. Cacun nihin ni caan ah hin kan nunnak he kanmah pumpak cio te nih a check hna seh. Khrih thlarau na ngeih le ngeih lo cu nangmah nih khan naa theih lai i nihin ni caan ah hin tawi keimah pumpak tete khan ka duhmi cu kei hi ti zohnak cun dai nawn te hin ka um i ka chim tawn i zei tong lo nawn te vai dai nawn te um phun nak khin a cheukhat nih cun a ka ruat mi um na te khin a thli tein a rak a rak cian ngai mi khi ka si. Pathian dawtnak ka theih hlan ah hin zuk hmawm hei ti bantuk te hna he keimah tei hin tei ka zuam tikah cun ka hmai zah deuh mi hna cheukhat sin ahcun zuk hmawm te hna ka hrial. Cun ka ngamh deuh mi hna sin cun ka ti ko. Ka hmai zah deuh mi hna, minung mithmuh in ka hmai zah deuh mi hna sin ahcun ka hrial ka hrial hna. Cu tikah cun a laklawh tuk ti ti le lo ko, ti lo ti lo lo ko khin keimah ca khin ka re thei tuk. Cun Pathian nih a ka zaangfah i a dawtnak ka vun theih i amah nih a thlarau a ka coter hnu ahcun zeiti a loh zong khi ka thei lo. Cucun nihin ni caan in tete khan tete khan pa in chim ka duhmi cu nihin ni hin kanmah zeihmanh a tei khotu kan si lo. Kanmah nih cun kan ti khawh lai kan ti na te hin voi hnih dak voi thum nak cun kan ti kho nemmam lo. Voi amah tein ra ṭhan. Cacun nihin ni caan hin zei paoh te hin a kan tei piak khotu cu vawlei kan nun lio zong ah hin kan thilrit a kan chang khotu, kan sining vialte a kan chang khotu le a kan tei piak khotu cu cu Khrih thlarau lawng lawng cu si caan nihin ni caan cun cu Khrih thlarau cu na co cang maw? A thisen in a kan tlanh a kan tlanh i Peter nih a chim bantukin thir an khenh chihmi Jesuh an vui i nithum ni a tho ṭhanmi kong a chimh hna i a thlarau an co i an thlarau an co bantuk nihin ni caan ah cucu nihin ni caan ah hin Jesuh Khrih nih kan caah a tuahmi vialte he Kan caah a tuahmi vialte he cu a bia cu na cohlang maw? Ka caah ka nunnak a si, ka caah khamhnak a si tiah nihin ni na cohlang maw ti kha hun chim ka duh i cucu a cohlangmi zong nih cun nihin ni caan ah kan nunnak he cucu a cohlangmi zong nunnak ca tawite chim ka duhmi cu kan nunnak he Nihin ni caan ah hin cheukhat kan nunnak kan zoh tikah Pathian dawtnak ka thei cang kan ti na te kan ti na tein kan nunnak kan chim kan sia te zong in kan chimh lengmang bantukin kan nunnak ah thlennak hi rak tlawm ngai ngai. Nihin ni caan hin a dawtnak kan theih Peter chung zongah Peter chung zongah kan timi cu ka pa tiah nan ka ti ṭung ahcun fa bantukin fa bantukin nan um awk i nan um nan um i ka nawl kha nan ngaih awk si e tiah a ti. Cacun nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi ban tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si e tiah a ti. Cacun nihin ni caan hin a sung tukmi a thisen a tlanhmi fanu fapa kan si tikah hin a ka pa ti kan ti ṭung ahcun a fa bantukin kanmah kanmah zong amah nawl ngai bu tein kan nun ding hi Pathian nih a kan duhpiak i cu cu lengah Peter cung ṭhiamṭhiam ah tawite hun rel tak ka duhmi cu Peter kuatkhatnak Peter dal li kuatkhatnak Peter dal li caang caang hnih in ka rel lai. Dal cang li dal hnin ang ka rel lai. Cucaah atu atu cucaah atu thawk in hi vawlei cung i nan nun chung cu minung duhnak kha si ti loin Pathian duhnak tu kha i ukter cang u. Lawkihmi nih an rak tuah tawnmi kha a za ceo nan rak tuah ve ko cang. Pumsa duhnak te hna, hornak te hna, zuritnak te hna, zu hmun i i nuamhnak te hna, bawilam bawilamnak te hna, fihnung a simi siasal biaknak te hna kha nan rak tuah hna. Cun atu cu lawkihmi hna kha cu bantuk nunning ahcun nan telpi duh ti hna lo caah an khuaruah a har i nannih kha an in, an in serhsat hna, tiah a ti. Hika hin hun chim ka duhmi cu Pathian dawtnak a thei cangmi fanu fapa nih hin kan i thleidan ding hrim a si ti hi ka Bible cang nih hin a kan cawnpiak i nihin ni caan a dawtnak kan thei cang ka ti na te hin kan i thlei kan i thleidannak kha tlawm ngaingai. Kan i komh ṭhing hi kan i kom ṭheo ko. Kan duh kan duh ṭhingmi kan duh ṭheomi te hna cu a ruah ngai a hau. Hika hin a chim bantukin lawkihmi hna kha a ti vawlei a hlan i kan rak tlaihchanmi kan rak tuah a za ceu kha nan tuah cang ko i atu cu a khammi hna sin na khan nan telpi duh ti hna lo, nan tlonlenpi duh ti hna lo ca an in serset hna i ti ti. Nihin ni caan hin a zum cangmi khamhnak a co cangmi fanu fapa zong nih hin kan nunnak ah hin hlan ah kan rak tlonlen ṭimi hawi le kom le kan tlaihchanmi kan tuah tawnmi hna kha nihin ni caan ah hin cu vialte he cun hmunkhat kan um ṭheo ko si cun kan nunnak kan thlennak tak rak um lo ti kha a fiang. Hika hin a chim bantukin nan telpi duh hna lo caah an thin a hung e ti ti. Cacun nihin ni caan ah hin kan hawikom ṭhing kan hawikom ṭhing ka ti tikah minung kan hawikom khi va komh lo ding ka ti duhnak kha si loin nihin ni caan hin kan tuah tawnmi Pathian dawtnak kan rak theih hlan kan tuah tawnmi kan tuah ṭheo ko cu kan i nuamh ṭheo ko si cun kan nunnak kan thlennak tak rak lo ti ka fiang e. Nihin ni caan hin tete zong ka khan ka chimmi cu nihin ni caan hin Pathian nih hin a ka zaangfah ve. A hlan ka rak nuamhnak le atu ka nuamhnak hi Pathian nih a ka thleidanter ngai ti hin keimah pumpak cun ka ti i hlan ahcun pumh caan ahcun pumh caan cun hei pumh ve ko ti nih a dang nuamhnak pum te thlir khi inn ah ṭha te um khi a nuam ngai khin ka theih ve ko. Sihmanhsehlaw cu vialte hna cu a bia nih khan ka nunnak rian a ṭuan ve tikah a vun thlen tikah cun cu vialte nuamhnak nakin amah thangṭhatnak i va kal va kal le amah thangṭhatnak hmun i hlathiang va sak hi kan kei hla ka sak tawn ve mi cu ka aw he fak deuh ka chuah paoh hin a reng a chuak ka khuh lengmang i ka au bak hin au ve khi ka duh thangṭhatnak hin ka ti khawt au ve bak cu ka duh ka au deuh paoh le ka aw he ke a reng chuak ka khuh lengmang i ka hei chim duhmi cu zei a hlan ahcun thangṭhatnak a rak nuam lomi pa kha atu cu thangpin Bawipa thangṭhat ve seh law au au thang Bawipa ka thangpi thangthat ve au ve kha a duh cang e. Cun ni ni caan chim ka duhmi cu a zumtu mi fanu fapa hna nih hin a hlan kan nunning le atu kan nunning hi kan i thleidan cang awk hrim si i a hlan ah kan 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 duh ṭhingmi kan tlaih kan tlaihchan tawnmi le kan tuah tawnmi hi kan i ṭhen hrimhrim awk a si ti i Cathiang zong nih hika chungah kan cawnpiak bantukin nan telpi duh ti hna lo caah an thinhung nge ti a ti. Cun nihin ni caan ah hin kan tuah tawnmi kan tuah lonak ruang hin mi nih tah ah anih cu mi a norter tuk e tiah a kan ti ding khi duh ko hna seh a poi lo. Cun nihin ni caan ah chim ka duhmi cu a thleidang hrimhrim kan si. Kan nunnak ah hin Pathian nih a fa ti a kan Pathian kha ka pa ti kan ti ṭung si cun a fa bantukin amah upat bu le amah nawl ngai bu in nung ding zong Bawipa nih a kan duhpiak ti kha chim ka duhmi si. Biafun bantukin chim ka vun duhmi cu nihin ni caan ah hin kan tuahmi hi a bochan awk a ṭha lo. Kan biakinn ah kan rak phanhmi hi bochan awk a ṭha lo, kan pekmi hi bochan awk ṭha lo. Cun nihin ni caan ah hin kan nunnak ah kan fian ding hrimhrim a simi cu na nunnak ah hin Khrih thlarau ngei bu tein biakinn na phan maw? Khrih thlarau ngei bu tein a rian na ṭuan maw? Khrih thlarau ngei bu tein zei Bawipa caah na tuahmi hi an si maw? Cun nihin ni caan ah na tuahmi hi Bawipa dawtnak thei bu tein Bawipa nih hin ṭuanter a kan duh i nihin ni caan ah member vialte ka chim bantukin a rian a ṭuan a rian a ṭuanmi lawng te kan si. Aho paoh hika hmun ah Pathian nih hmunkhat ah a rian ṭuan dingah a kan fun a kan a kan funmi kan si bantukin a rian a ṭuanmi lawng te kan si. Cun nihin ni caan ah kan nunnak ah hin cu Khrih thlarau cu na ngei in van an phakpitu taktak khamhnak khamhnak van an phakpitu pitu taktak Khrih thlarau cu na ngei maw? Pathian Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo ti bantukin thlarau na ngeih lo si cun Pathian fa na si lo caah Pathian fa si lomi cu Pathian nih ka fa tiah a kan ti lo, ka pa tiah a kan ti zongah kannih cu fatak kan si lo ti kha a sawh. Cun Khrih thlarau na ngei maw? Khrih thlarau ngei bu te cun na cawl na cang in a rian na ṭuan maw? Cu cun Khrih thlarau ngei bu le a dawtnak thei bu tein a rian kan ṭuan si cun kanmah le kan ti khawh tawk hin kan i lawm ko. Cun lawmhnak he a rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah hin a dawtnak thei bu tein a rian ṭuan ding Bawipa nih hin a kan duhpiak. Caan tampi cun kan re re theih caan zong ko la sihmanhsehlaw cucu Bawipa na ca te ka tuah khawh tawk te si ti hin kan re theihnak cung zong ah Bawipa kan thangthat kho ko lai. Cun a dawtnak thei bu te hin Bawipa nih a rian zong ṭuanter a kan duh. Cucun in a dawtnak a thei cangmi fanu pa hna zong nih hin kan nunnak ah hin a hlan kan nun ding bantukin nun ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si hrimhrim lo. A fa kan si a fa kan si bantukin a fa bantuk tein amah kha ka pa tiah kan ti bantukin amah nih a fa tiah kan ti a kan ti caah kannih zong nih anmah nawl ngai bu te le hlan i kan tuah tawnmi he a thleidang in kan nuamhnak hmun le kan duhnak hmun zong danter a kan duhtu Pathian si. Cucu amah Khrih thlarau kan ngeih si cun kan duhnak hmun zong a kan dantertu, cunin kan tuah tawnmi zong a kan tuahter lo, kan tuah bal lomi zong a kan tuahtertu le cunin kan hmuh bal lomi zong a kan hmuhtertu, kan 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 theih bal lomi zong a kan theihtertu le kan co bal lomi lawmhnak zong a kan cotertu Pathian a si caah nihin ni caan hin cu Khrih thlarau ngei bu te cun kan nunnak hin Bawipa a biami le Bawipa ca a cawl a cangmi vawlei a caan hmangmi si ding hi Bawipa nih a kan duhpiak ti hi cu caan tawi te cu chim ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka lawm.